بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ntsulenga wakati mwindji ukaya ye djumwa isa idja. Randzo ridjitayarishe ndo djumwani. Na leo ngariswaliyao Mnungu. Makati yanu ngaridjo enda harumwa mdji wa Herumbili, makati yanu. Ridjo djitayarisha rende harumwa djumwa, iho Mnungu. Imma hu, tsidja nipvehe mna message mtiti. Usoni mwa zuki watru, paro Hadji Mbae Swalihi. Nge mhodari wa upara wandru pvondze, yambe, pvantsi pvohe passeport. Sha tsika namwesheleza Hadji Mbae Swalihi ukaya, huono juzi, Maître Mahamudu. Hambwa hari hambwa huzu sambi ngusomo hitima. Yamferahe sha, mimi ngoni mwa wandru aminiu. Pvanu uhuza kadjambwa harenge mapesa. Sha kamna kwa mndru ya mwaniye. Halafu ende atoma hana lazima djuwani hambe mndru kautsirongowe. Yali tafsira uhuza mndru. Yali tafsira uhuza mndru. Ndo ukaya hambwa udifayi mndru. E mndru hende atoma hana lazima djidafi. Bo yatsushinda humdafi. Sha kadja buliya sambi yadjidafi. Sha hamtohi tolika au tsi mberungu. Inambe kutsure, inambe kutsukubali. Inafanya, inafanya basi. Ambe kaya kutana hukumlwa. Yali tafsiri, apvo nge, wona mbwari akazwa ndrabo. Nuhambiya Hadji Mbae Swalihi ukaya hudja hunu masiwani, wambe urenge passeport, hamuna zo tsinkiwayo. Hukaya, nyinyi ngamfikiri ukaya ngamdjo dja izo mwandzao, halafu ngamdjo hunu mtrembe ya mwenzanyu mrantsi wa basi. Wandru wadjina wo ulapviza, wambe za hao. Sha wewe, bo Hadji Mbae Swalihi, harumwa ze, yaani harumwa ye mur yaho, wo udjo urenga mapicha ya wandru, ubadili ukaza wandru wadjina. Yo délit, yo kazirendwa. Ngamina miziki, urenge she itswa sha raisi. Yaani, image yahe, ukaza harumwa image ya mndru, upartage, la kazirendwa. Izo délit, nganyi manga bure bo Hadji Mbae Swalihi. Apvo nge, apvo raha muhambe kabala, iyo, apvo raha. Apvo raha. Wandru wadjina wendji wadja hunu, wo uko, wo urengwa zi passeport, wandru waredjeziwa. Wapashwa ni zao. Sha Hadji Mbae Swalihi, mimi ngamwelewa ukaya, nge lazimu hata ufungwa. Hauka wandru wadjina utoto eminyanya hawo ya Facebook, wamezibwi. Sha harumwa ye compte yaho. Wo subutu urenge ze image za madhwamana. Na image zinu wadjina za wandru hupartage, umenye e sharafa sha wandru. Izo délit. Kakudja kaudjuwa. Apvo nge mwana kudja rengo passeport basi. Mwana tawishiliwa. Ze image ngadjo utsaha ngodjo onisiwa. Nani ze capture ngadjo tola ndo aonise kayi mndru woyi, haka upartage ze ndrongo zinu izo, mndru udjo ufungwa hizo, wandru kudja fungwa bo Hadji Mbae Swalihi. Rantsi oparo wandru, weta ani, weshemeza, welila, babo, bandraha. Raha kudja ishiliwa, kudja paro mahakama. Ngenda midja mauparo wishiliwa. Usomisiwa. Weleziwa kazila kazirendwa, ila tsi démocratie. Ila tsi démocratie. Ila délit nkuu. Eka ngudjo kamba we tsi ndawe, asha we, si uona, harumwa e page yaho. Kaundji ya pvasa uzimi yo fera ho pvakandza udje. Ngadja la tana bila paro zam. Ngono? Sambwani wandru wendji ka, izo wandru wona harumwa e page yaho. Apvo ndo ukawelewe ukaya zila zo udjo ufunga mndru. Zo udjo ufunga mndru. Na pvanu ze montage zila pia sudjo uzifanya. She malezi ya hatru tsi nde hanyu. Tsi nde hanyu. Apvo nge, ndo para wandru wamba kaya, pvala tsi pvo he passeport, pvala dja, wakwemida Mungu bwana la umbeni. Hata sa udjo uparwa mwandzo. Haudjo waretewa, udjo urengwa. Mana iyo ndo twetswani haho. Ndo twetswani haho bo Hadji Mbae Swalihi. Kaidjo mkinishiha wa mwandzo. Au tsahe ngali undjiye. Udo lala. Kuna udjo uke manga, Sha pvala pvala manga itosho, urenge wandru, wani, wa partage, hasifato zahao, wafanye montage ya mafoto hata, eka tsi nawe ngodjuo wandru. Halafu udje hunu bari ubuhe passeport, yo nde nyangu. Ambo Mnyezi Mungu hata mahakama hushiliye bo Hadji Swalihi. Apvo nge tsabantu wana nkemle, sha ndo tsomwambiya Hadji Mbae kana rantsi zililo. Rantsi zililo. Rantsi zililo. Stahamili, ka Mnyezi Mungu hadjaaliya huvuku. Kudja ishilo ne mahakama, kaya ze preuves zo ngizo. Pvanu, ze ndrongo mpartage pia ngarizirengao, ngarizigardeo, ngasazi archive maudu. Apva ntsirengwa bure, ngodjonisiwa. Ngodjonisiwa. Apvo nge, djo para we waziri waheze habari za ndani. Ondo arantsi ze bêtises. Ondo arantsi bo nafasi, ondo fanya izo wandzao. Ba mnungu djamba kayo, yambe, wayo, tsende tsidje zangu, oi. Ondo wana manga mwe dictature. Na mwaonise kangiyo mtsishanga, ngarirazo habari, na mwaonise. Na surumulwa yo wowo. Kwa iparao. Sha mdru kana djua neke Farantsa, yafanye izo yandzao, yalapvize ili yandzao, yafanye montage ya mafoto ili yandzao, hata ani, na image za miziki ili yandzao, yarenge zitswa za wandru, yapve hula kaze hula. Halafu yadje hunu, yadje yarenge passeport irengwa, yarenge téléphone, passeport yangu irengwa. Izo ndeze nyangu bo Hadji Mbae Swalihi, nezi ndziro nezi djao. Apvo nge, ntsukana be mna ndini uwo. Yanu mnungo na Hadji Mbae Swalihi, pvanu apvasa hapvunguza zindji, pvo siku yakahudja, haangalia zimi zimi. Sha nyontsi pia ngamdjuwao, izo rakauona, nizo rilo nizo mapicha rilo nayo, harumwa ze konti zaho bo Hadji Mbae Swalihi, wala zimwelewe kamnudu ufungwa, hasabu nungo hama nizo, zizo za ushangaya na maribala ngo shangazo, tsi, kutsushangaziwa. Uka Farantsa, hama izo kaandza, humenye wakandza humenye, hudja hunu, ngodjo djeleza, hau urantsiwa, sha eka ipasa udjeleze, uyapvo tsambe kahuzi nga ura bure. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.